Rupali ké YouTube channel sim appíng raijé subscribe bilang, comment bilang, share bilangka. Takam Mising réngama. Takam Mising réngama. Ngokké Michael channel sima. Ngokké Michael channel sima. Appíngé kabilangka dé. Appíngé kabilangka dé. Aru subscribe bilang to. Subscribe bilang. Dokké like, comment bilang. Like, comment bilang. Like, comment नहीं दिया तो। काट डालूंगा। काट। Ladu बनाइए। Finally, til ladu keitangko ai kabong do. Sé ngokké, dokké yo anying. Supak ngolukké nanoi bílang boi boi oyong kumsurubo Magh Bihu émna. Bottle bilang, bilang. এয়া হৈছে আমাৰ নানাহঁতৰ ঘৰ, আমাক বিহু খাবলৈ মাতিছে, সেইটো কাৰণে বিহু খাব আহিছোঁ। আপোনালোকে চাই থাকিব। ये मैं हूँ, ये है। और? ये जो vlog बना रहा है, वो तुम हो। Magh Bihu lo botton démé, épine gamosa tuluk dak tu tong ngolukké si nanoi bí, bíkké magbo na, bíkké magbola, botton kola gamosa. Rupali ké YouTube channel sim appíng raijé subscribe bilang, comment bilang, share bilangka. Nanoi কিন্তু কাম কৰি দিবলগীয়া কোনো নাই আজি। Nanoi আজি এইবোৰ কাম নিজে কৰিছোঁ। কাৰণ আজি তাৰমানে Magh Bihu dokko gusanam gisai kam kubon na. Magh Bihu dokko guda. Kal duto video simé. Ajon akolokké birthday dak na ho. Party, সৰু সুৰা party হ'ব আৰু তারপরে party, odokké Magh বিহুৰ কাৰণে party হ'ব আৰু লগতে birthday party। তো দেখাইছোঁ আজি birthday হয়। আমাক হাই কৈ দে। হাই। অ, আজি আৰু এজনী হাই, একদম কেমেৰা চাই ইমান না। তো কৰি যাব। খুকুৰি। Nini, ajon, ngolu teman anun choi na kukoi na bejeng mo teman ngolu feel so na. Mane bahut dinor murot ngolu ríksudung kutu udah pindah gangana. Ajon bí té room lo dudak. Dokké nini baro kumsoi na dudak na koka tuli so. Hi, bitoka. Dokké té bolo. Ai nini, বহুত দিনৰ পিছত আমি লগ পাইছোঁ। Tepil ngo pagu gongko giyé na. Makte. এইটো হৈছে মৰম পোৱালি। মৰম পোৱালি। বহুত হেণ্ডচাম। হেণ্ডচাম আছে। ধুনু, ধুনু। আছে। এজনী হেৰি। Appíngé kabil lubilang ngokké video sim aidagom aimagom kabilang dokké like, share, comment bilang dokké. Oh, baby, hékké goru. Finally ngolu field gípítakbo to tu bulu dak iman pém na, বহুত দিনৰ মূৰত লগ পাইছোঁ। To upa koi lodung ngolu, to appíngé kal dubilang. Bo party lagange. Ngolukké boi bí porok anyiko bai. Party ong sima ngolukké ukumé amin ko party ro doladung, ruti bonaidung, dokké si birthday party dokké ukum akoné, mane eneke Magh Bihu party bon na. Appíngém party bido kapo kapo. Moja ai. Burung. Hi. Boy. Oh boy. Kapo kapo. Party do gela. To finally apin dong apin mo supak kon tako so koe. To sonam dum dekhaiye. Appíngé video sim kabilang agoloipé skip mapé.